Welcome guys, kembali lagi dengan channel saya Yusuf Sanusi Ya. dan Ibu Ida. Sekarang kita akan membuat tutorial berat knalpot. Ya guys, sekarang kita dalam perjalanan mencari botol bekas. Mencari ke sini. Dan terus. Oke guys, pencarian ini mungkin sedikit lama. Kita langsung loncat aja dulu ya. Nanti guys, kita dilanjut lagi ya. Lumayan jauh nih. Wah, ada guys tuh. Ini dia. Ada dua guys. Kita ambil tuh. Wah. Yuk. Ini ada bocil hilang guys. Ya. Kita dijeda dulu ya guys. Nanti lanjut lagi kalau udah sampai rumah. Kita coba suaranya. Turun. Nah. Ayo sekarang kita coba suaranya. Wow, suaranya berubah. Coba. Nah, coba sup. Gak kena. Ah. Ayo kita. Ayo kita dengar lebih dekat. Wah, jika besar botolnya akan seperti ini bunyinya. Sekarang kita tes yang teh pucuk. Dan jika botolnya kecil, soalnya akan menjadi begitu. Dah, 3. Nah, sekarang mau diapain? Kita seban. Tadi hanya alarm. Untuk diperban ternyata susah guys. Ayo nyanyi dulu. Terus ternyata selesai guys youtubernya.